Шьарда, шьарда, шьарда. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу, шәара шәахәаԥшуеит угәы зырлахьҵәахуа амузыкатә дырраҭара «Шьарда». Ишәгәаласыршәар сҭахуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иҳаҩсыз ҳдырраҭараҿы ҩыџьа ашәаҳәаҩцәа аԥшьбатәи ахәбатәи аҭыԥқәа аанызкылаз ҳшаанрыжьыз. Иахьа ишәыдаагалоит ҩыџьа иҿыцу ашәаҳәаҩцәа. Урҭ зусҭцәоу жәбарц шәылшоит, даҽаџьара еишәымгар. Шәахәаԥшла «Шьарда». Ишәгәаласыршәар сҭахуп, шәгәаанагарақәеи азеиӷьашьарақәеи ҳзаашәышьҭлар ҟалоит аномер 1313 ала. Ҳара уи гәахәарала иҳадаҳкылоит. Насгьы, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара «Шьарда» еиҳа иазҿлымҳау абонент изы ҳаспонсор хада «Аглофон» аимадара иазнархиеит аҳамҭа. Ҳдырраҭара «Шьарда» еиҳа иазҿлымҳау абонент уи аҳамҭа ианашьахоит ҳазҭоу амза анҵәамҭазы. Шәыбжьы рышәҭ, шәрыдгыла аԥсуа ашәаҳәаҩцәа. Имаҷым ҳдырраҭара «Шьарда» ахьӡала иаҳзаарышьҭуа асалам шәҟәқәа. Уи даараӡа ҳгәы шьҭнахуеит. Уажәы сышәзаԥхьар сҭахуп телехәаԥшцәақәак иаҳзырыҩуа. Абас салам шәҟәык ҳауеит. «Шьарда», даара шәысгәаԥхоит. Иҟалозар, иаҳшәырба Џьастин Тимберлеик иклип. Иҟалоит, ишԥаҟамло, амала хәыҷӡак иаашәычҳа. Џьастин Тимберлеик уажәы ааигәоуп аԥсуа бызшәа аҵара даналага. Насгьы, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишыжәдыруа еиԥш, ҳдырраҭара «Шьарда» хықәкыс иамоу аԥсуа ашәақәа рцәыргароуп. Даҽакгьы, Асҭанда, бзиа бызбоит, Кәасҭендал соуп. Ииашоума ирҳәо амҩаԥгаҩ лтекстқәа шәзызыҩуа Ваниа Ургант иоуп ҳәа? Ииашоуп, раԥхьа иаҳзыҩуан, аха нас дамаҳхит. Ажәакала, иаҳзышәыҩла асалам шәҟәқәа аномер 1313 ала. Насгьы, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара ишәымоуп алшара ишәгәаԥхо ашәа шәҭа илахьижәгарц шәекранқәа рҿы ианыло акод ала. Иааит аамҭа ишәызцәыраҳгарц ҿыц иаҳзааз ашәаҳәаҩцәа. Уажәы зашәа шәаҳараны иҟоу артист дқәыԥшуп, аха имаҷым згәы изывало ахәаԥшыҩцәа. Автандил Канџьариа, «Сыбзыԥшуп». Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абжьы ҭира нап ашәыркырц шәылшоит. Еиҭахгьы амҩа ду сангылоуп схы ларҟәны. Сыбзыԥшуп, ицәгьоуп уи, асааҭ сылаԥш нахызгоит, аха мап, иццакӡом агәыӷра, убри ауп сара исыхәо, схы еиламгакәа сызку, исымоуп уа исымдыруа ачҳара. Ақәа ныбгала илеиуеит, сара сахьеилоу сеиҭазуам, сыбзыԥшуп, ушьҭа сымшынгьы икәаҭеиуеит. Сбызгәара сыҟоуп, аха са сгәы разуп, ақәа ныбгала илеиуеит, ақәа ныбгала илеиуеит, ақәа ныбгала илеиуеит. Сара сахьеилоу сеиҭазуам, сыбзыԥшуп. Ахәаша, ма саԥша амҽыша, зегь акоуп, бызбаӡом ҳабжьара, зегь маӡахеит, иаҳцәыӡит гәыбылра. Баша аамҭа цоит, баша быхьӡ сҳәоит, сгәырҩақәа еиҳа ирацәахоит, иабаҟоу уажәраанӡа исымаз ачҳара? Ақәа ныбгала илеиуеит, сара сахьеилоу сеиҭазуам, сыбзыԥшуп, ушьҭа сымшынгьы икәаҭеиуеит. Сбызгәара сыҟоуп, аха са сгәы разуп, ақәа ныбгала илеиуеит. Сара сахьеилоу сеиҭазуам, сыбзыԥшуп, ушьҭа сымшынгьы икәаҭеиуеит. Сбызгәара сыҟоуп, аха са сгәы разуп, ақәа ныбгала илеиуеит, ақәа ныбгала илеиуеит, ақәа ныбгала илеиуеит. Сара сахьеилоу сеиҭазуам, сыбзыԥшуп. Уи, уи, сара сахьгылоу сеиҭазуам сыԥсы, ушьҭа сымшынгьы иқәаҭеиуеит. Сбызгәара сыҟоуп, аха са сгәы расуп, ақәа анымҳәала, уи, уи, ақәа анымҳәала, уи, уи, ақәа анымҳәала, уи, уи. Сара сахьгылоу сеиҭазуам сыԥсы. Иҭабуп, Автандил, сгәыӷуеит уҩызцәа аӡӷабцәа уцхраап ҳәа актәи аҭыԥ агаразын. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара сасра ҳарҭаауеит ашәаҳәаҩцәа. Уажәтәи ҳдырраҭараҿы ҳазҭааз ашәаҳәаҩ аус луеит аҳәынҭқарратә капеллаҿы. Убыс иҟалеит, аусураҟынтә лыҩныҟа ааиреи ҳара ҳнеиреи еиқәшәеит. Ҳахәаԥшып. Аҳла хәыҷы иҭыԥхаргьы ҟалоит. Тузик ахьӡуп. Иаанагома сцеит наӡаӡа, аи, мамзаргьы мап, исазҳәода, иҟоусҵаракуп, иҟам аҭак. Уара уда амшқәа цозар, аблақәа. Абригьы са саныхәыҷыз ауп, саби сани сареи. Ари аԥшәма хаҵа даныхәыҷыз ауп. Ари санхәа лоуп, ари санхәыԥҳа лоуп. Уажәы ишәсырбар сҭахуп абри аԥхьатәи ҳҭыхымҭа, нас ҳара ҳанеибадырыз, аԥхьатәи ҳсахьа. Ахәыҷқәа раби сареи. Усоуми, Исазҳәода, иҟоусҵарақәоу, иҟам аҭак. Ари санхәыԥҳа лоуп, декономиступ, абанк аҿы аус луеит. Аусуратәгьы уажә даҳзааит, ижәбо. Хазын, аха ҳа ҳаихааргьы дуума, аха дҳамоуп, Анцәа изеиҳәара ҳлықәгылоуп. Рҳәоу ҩба ҭаны рҩыџьагьы. Аду итәы рдыруа, ахәыҷы итәы рдыруа, аасҭа ҳлыӡӷабуп. Дааӡаҵәҟьаны дҳарқьуеит, дызааӡаз лҭаҳцәа. Срыкәыхшоуп, уаҳа сҭахым. Саргьы исылшо ала слышьҭоуп. Ус ҳҷыгәӡа ҳауп, ҳаинаалоуп. Ари ҳаҷкәын иоуп, Леон Барас ихьӡуп, актәи акласс аҿы дҭоуп аҵара. Макьана ибзианы иҵоит, нас ҳаздыруам иҟаиҵо. Ари ҳаԥҳа хәыҷы лоуп, ԥшьышықәса лхыҵуеит. Рабиа лыхьӡуп. Рабиа лыхьӡуп. Сгәырӷьоит, сгәырӷьоит, са слашоит, амҩа сықәзаргьы скәашоит, раԥхьаӡа аԥхьа ашкол ахь сцоит, уа ибзиан сара сцоит. Ԥшьаала, ԥшьаала, дыцәыԥсан, саргьы сыхмаӡан, шәыбжьы шәнарган, сан дыцәоуп, уи даԥсеит, ԥшьаала, ԥшьаала, дыцәыԥсан. Ихараӡа сгәы иахьабо. Ҳанеибагоз аамҭа шьҭа ҳҭагылан, абри, нас, ҳаибабарц акәын, иара Бзыԥынтәи Аҟәа днеиуан, нас. иҟалеит ҳшеицәажәоз, нас ҳашныҟәоз аамҭа, нас аамҭа рацәаны шцаз ҳамбаӡеит, ихәлеит, шьҭа аҩныҟагьы сцароуп, сҭаҳцәа сзыԥшуп, аха сара саб уи, нас, бзиа ибаӡом урҭқәа. Ари, нас, снаскьаигон ҳашнеиуаз, сааигәара ус умааин, сҳәеит, папа дҟалоит, сҳәеит, аповорот аҿы дгылоуп, зегьы еизганы уа дгылоуп, сҳәеит, уажәы иубап, мамоу, џьыбшьҭ, иабымҳәеи, ԥшакхо, мамоу, сҳәеит, вообще сааигәара умааин, сҳәеит, сҩыза лашьа уоуп, са снаскьаугоит, и всё, убас ҳаицәажәеит. Сыԥшызар, папа, ари, иахьӡу, алашара зладырбо афонарик ҳәа акы икуп, рызегьы сҭаҳцәа срыԥшаауеит, игылоуп. Нас аԥсуа ишиқәнаго, папа днеин аԥсшәа иаиҳәеит, дхаҵами, инапы ииҭеит, ус иҳәеит, уара уабанхои, иҳәеит, шьҭа ихәлоуп, иҳәеит, уабацо, абра ҳа ҳҿы уаха уаангыл, иҳәеит, нас уцап, иҳәеит, уаҵәы ԥхашьароуп, иҳәеит, ахәыҷы дабацо, иҳәеит, уаха шьҭа. Ари нас дижьан, мамоу, мамоу, сара абра иааигәаны сынхоит, иҳәеит, убыс ахҭыск иҟалахьеит абри аҩыза. Абри имаҳә шиакәхо издырӡомызт. Ихараӡа сгәы иахьабо, иҟоушәа сразҟы. Ари адырраҭара шьарда, арҭ арубрикақәа ззыҟаҳҵо шәара шәзоуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Убри аҟынтә шәара ишәымоуп алшара иҳадыжәгаларц ҩаԥхьа ҳазҭаарц ишәҭаху артист ихьӡ. Шәгәаанагарақәа аашәышьҭларц шәылшоит аномер 1313 ала. Уажәы ишәызцәыраҳго ашәаҳәаҩ еиласкны имаҷым асалам шәҟәқәа иҳауаз. Дабаҟоу? Избан шьарда дзалам? Лара лыда уаҩ даҳҭахым. Шьарда ари шәгәаҳәарақәа назыгӡо дырраҭароуп. Шәҭелқәа шәырхиала, шәыбжьы лышәҭарц Рамина Задеи. Хәмарроуп. Хыхь иҟоу ажәҩан иалоуп, уанцәажәо уажәа иалоуп, адгьыл еиқәырцәаҩа иалоуп. Ари зегьы жәеинраалоуп, ари зегь сара сҳәамҭоуп, аха ус акәзаргь аиашоуп. Уск иузымдыруа акы уара уазхьаауеит, уи иузымҳәакәа инхаз иунаҭо хьаауп. Иааиуеит, уанымгәыӷӡо иузааиуеит, абзиабара хәмаруеит, саргьы сыхәмаруа саԥылеит, хәмаруоуп. Иҭабуп, Рамина, ибзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа. Абзиабара хәмарразаргьы, ҳдырраҭара хәмаррам. Ишәгәаласыршәоит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәгәаԥхаз ашәаҳәаҩцәа шәыбжьы рышәҭарц алшара шшәымоу. Шәыбжьы рышәҭ, шәрыдгыл аԥсуа ашәаҳәаҩцәа. Уажәы ишәыдаагало ҳрубрика «Алло» аҿы аҭел ҳаизасит ҳкомпозитор Тото Ҭарашь-иԥа Аџьапуа. Ҳазыӡырҩып уи ҳлаф шидикылаз. Да. Добрый вечер. Это Тото Таращевич Аджапуа? Да, да, я. Я видел у нас в Алупке лодку подводную, на которой было написано «Горец». И знаю, что вы написали подобную песню. Здесь гимн. Вы автор этой песни? Да, да, я автор и слова, и музыка. Очень приятно. Вот у меня такой к вам один вопрос. А если мы попросили бы вас написать гимн вот одному нашему предприятию? Ну, давайте встретимся и поговорим, дорогой. Вопрос о чём? Значит, наше предприятие занимается тем, что мы продаём трактора. Ага. Предприятие называется «Железный конь». Ага. Да, вы бы смогли бы вот написать какой-нибудь такой вот гимн? Да, давайте встретимся, поговорим. Это по телефону трудно. Гимн о каком? Ну, тракторное предприятие, мы продаём тракторы, выпускают наши тракторы на Урале, мы их скупаем, закупаем, продаём. Ну, посвящение вашему предприятию. Да, да. Предприятие само находится около Чёрного моря, рядом с Одессой, так что можно... А где? Под Алупкой. А? Под Алупкой. Здесь, в Абхазии? Нет, нет, это Крым. Ага. Я постараюсь выполнить вашу просьбу. Вы слова имеете или и слова тоже я должен? Нет, ну вот у нас ничего нету, кроме денег. Вот. Ну, знаете что? Трактора и деньги, вот и всё. Знаете что, тогда вы просто скажете мне, в каком аспекте написать его, чем вы занимаетесь, вот немножко сюжет расскажете мне, из этого сюжета я напишу и стихи, да, и напишу ему. Ну, я же говорю, вот, в принципе, мы занимаемся тракторами, да, вот, просто находимся на Чёрном море. Ага. То есть можно что-то ещё и там про лодки написать, про женщин, которые встречают моряков, или вот этих хлеборобов отправляют в поле, там потом их, те уставшие, все в мазуте, возвращаются домой. Вот что-то в этом роде, я так думаю. Да, конечно, кто может стихи сочинить хоть три-четыре куплета, я бы быстрее написал бы вам музыку. А, вот так, да? Да, это было бы даже лучше. А автор слов будет ваш, а музыка будет Тото Аджапуа. Да. А напойте, пожалуйста, хотя бы что-нибудь, вот, если это возможно. Я вам дам, вот, «Ҳаԥсадгьыл Аԥсынра», вот так начинается. Это. Ага, это точно. Да. Это ж, да, это было посвящено чему, простите? Это батальону «Горец». А, «Горец, горец, горец», там что-то у вас. «Горец, горец, горец», да, вот это. Да, да, да. Мы в тот момент, когда концерт давали, моя супруга вела этот концерт. С вами, по-моему, тогда познакомились мы. Да, было дело, вы меня помните, да? Да, да, я помню, я помню, припоминаю. Да. Как вас зовут? Меня зовут Антон. Антон, Антон. Да, да. Хорошо, очень приятно. Хорошо. Очень приятно. Давайте встретимся. Ну, заходите к нам домой, ко мне. Винцом угощу. Хорошо, хорошо. Я всё понял. Давайте встретимся. Давайте встретимся, но прежде чем мы с вами расстанемся, Таращевич, я должен вас предупредить. Это был розыгрыш от передачи «Шьарда». А, ёлки-палки. Я рад вас слышать. Я надеюсь, вы себя услышите в эфире. Счастья, радости, всего самого прекрасного. А вино мы с вами обязательно выпьем. Ну, спасибо, дорогой. До свидания. Что ты вспомнил меня. До свидания. Абзиараз. Алаф ахьыҟамло, уи аԥсҭазаара азыҟалаӡом. Сара еицырдыруа лафҳәаҩын сара сабгьы. Сара алаф, лафлоуп ҳшааӡаз ҳара. Избан акәзар, убри аҟынӡа алаф ауаҩы ихәоит, ауаҩы иԥсҭазаара ҳанаргоит, ауаҩы иԥсҭазаара иацнаҵоит алаф. Аха са исзырҳәаз шәасҳәоит сара уажә иаҳараӡак. Усгьы лафуп ари. Уажәы ҳабыкьа ҳара иҳауаз трактористк дҳамԥыхьашәан. 30 нызқь икит. Уи ахә цәгьоуп ҳәа акәӡам, аха уаасзыԥшы сҳәан, аха аԥшыха инамҭеит. Акы даргәамҵуазар акәхап иаргьы. Ари атракторист изыҳәан ашәа аҩы аниҳәа, иаразнак сақәшаҳаҭхеит. Ашәа зҩып, издыруада, 20 нызқь ракәымкәа, 15 рҟынӡагьы дышԥазымнеири? Сгәахәын, иаразнак сақәшаҳаҭхеит, сеигәырӷьеит. Аӡә дцәырҵит абри ҳамҩа ҟазҵаша. Шьарда ари аума ҵанакуеит. Избан акәзар, аҿар еиднакылоит. Избан акәзар, ашәақәа иҳаҳауа зегьы ауаҩы дыргәырӷьартә абас еиԥш аҭагылазаашьа иҩуп. Ҳаԥсадгьыл иқәынхо ахәыҷи дуи зегьы ашәаҳәарада уаҳа ахьаа рмоуа Анцәа иҟаиҵааит, уи ауп исызку ҳәа сара сзеигәырӷьоит. Хаҭала, лымкаала, шьардаӡа. Ҳара ҳцалап ԥхьаҟа, шәара шәыбжьы ҭирала ахԥатәи аҭыԥ ааникылоит Џьими Шәманиа, «Баргьы, саргьы». Баргьы быцәам, саргьы сыцәам, цасҳамгьы ишаӡом, ҵысгьы ҳарцәом, абызцәырцәо, уаҳа, уаҳа иаԥсаӡом. Баргьы ҿыбҭуам, саргьы ҿысҭуам, арбаӷь уаҟа ҿанаҭит, ба бгәы хыбҭуам, са сгәы хысҭуам, ажәан, ажәан агәыхҭит. Исзеилымкааит ба быгәҭыха, сара ба бтәы избаӡом, иҟалозар ҳаҩны рҿыха, мамзар, мамзар ишаӡом. Амра гылоит ахьыҿыцуа, ҳԥенџьыр иаҿаччеит, аха ҳуаҭа аҵх иҩныҵуам, уаҟа, уаҟа иҩнахеит. Исзеилымкааит ба быгәҭыха, сара ба бтәы избаӡом, иҟалозар ҳаҩны рҿыха, мамзар, мамзар ишаӡом. Исзеилымкааит ба быгәҭыха, сара ба бтәы избаӡом, иҟалозар ҳаҩны рҿыха, мамзар, мамзар ишаӡом. Исзеилымкааит ба быгәҭыха, сара ба бтәы избаӡом, иҟалозар ҳаҩны рҿыха, мамзар, мамзар ишаӡом. Исзеилымкааит ба быгәҭыха, сара ба бтәы избаӡом, иҟалозар ҳаҩны рҿыха, мамзар, мамзар ишаӡом. Шәыбжьы рышәҭ, шәрыдгыла, аԥсуа ашәаҳәаҩцәа. Ааигәа ҳдырраҭарахь дымҩахыҵит Михаил Семилетов. Ҳазҵаарақәагьы рҭак ҟаиҵеит, ашәагьы ҳзиҳәеит. Ҳаицахәаԥшып. Изобразите таракан. Таракана? А, это я не смогу сделать. Как удобнее, через окно или через дверь? Через форточку. Первое слово тренера после проигрыша команды. Молодцы, ребята! Откуда берутся деньги? С взяток. Как остановить время? Подойти, остановить стрелку. Как кричат идущие на штурм? Ау, айда, пошёл! Что надо сделать, чтобы произвести впечатление? Закричать. Какого цвета в самолёте стоп-кран? Синего. Что делает сторож, когда у него на голове сидит воробей? В панику впадает. Майя — это племя Новой Зеландии или Папуа-Новой Гвинеи? Папуа Новой Зеландии. Изобразите горе. Что у вас за горе? У меня фантазия. Что сзади вас написано? Аквафон GSM. Какое слово самое смешное? Кто управляет подводной лодкой? Пилот. Что делает скрипичный ключ на нотном стане? Исправляет ошибки. Что лишнее в машине? Мотор. Как вы считаете, я лучше вас или вы хуже меня? Мы все, ну, короче, ну да. Вы умеете петь? Конечно, умею, как не умею? Спойте что-нибудь. O sole, ah sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Соперница Снегурочки. Русалочка. Индианка-близняшка Зиты. Шерон Стоун. Как будет «доброе утро» на китайском языке? Джин Гуан Чун. Почему ты здесь? Просто так. Зашёл в гости. Может, спою ещё что-нибудь, не? Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳартистцәа рахь азҵаарақәа шәызцәырҵуазар, иаҳзаашәышьҭлар ҟалоит аномер 1313 ала. Сара агәра шәсыргоит шәызҵаарақәа ҭакда ишнымхо. Шәахәаԥшла шьарда. Имариамыз ақәԥараҿы аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Асҭамыр Кәыҵниа, «Сгәырҩақәа». Амшын хықәаҿ хәылбыҽхала иахьшәаҳәо аҵар, сара савоуп сгәырҩа схала, иҟам быхабар. Сзалхәдабзеи быблабара, сзанбыжьзеи ас сымацара, сгәы азнеиуам ашәаҳәара, абылра саҿуп. Агаҿахь баҿнымырхакәа, џьаргьы сызцом уа бсымбакәа, инабасҳәап ицәымӡакәа сара сгәырҩақәа. Усҟан раԥхьа ҳанеибабаз, сгәы бысзецәгьаӡа. Былаԥш хара сызхыԥшылаз, сгәы ҭнахьеит зынӡа. Сзалхәдабзеи быблабара, сзанбыжьзеи ас сымацара, сгәы азнеиуам ашәаҳәара, абылра саҿуп. Агаҿахь баҿнымырхакәа, џьаргьы сызцом уа бсымбакәа, инабасҳәап ицәымӡакәа сара сгәырҩақәа. сцәаб ицәымӡакәа сара сгәырҩақәа. Шәыбжьы рышәҭ, шәрыдгыла, аԥсуа ашәаҳәаҩцәа. Акы ҳәа шәак сҳәарыма? Аха уи сҳәеит ҳәа, уи аҩыза алшара раҳҭап ҳажәлар. Левый, левый, левый берег Гумисты. Как хотим туда попасть и я, и ты. Ничего, Сухуми скоро будет наш. Будем мы с тобою вместе кушать хаш. Всё. А девчонка по дорожке, смотрит, идёт коза. Твои чёрные глазёнки с ума свели меня. Ай-яй, алашара, ай-яй, ухаԥшара, ты в сердце у меня. А я не хочу, не хочу по расчёту, а я по любви, по любви хочу свободу, свободу, дай мне свободу, та-та-та-та-та. Мамзышьха, Мамзышьха, ҳбагәара дуҳәа. Отцвели уж давно хризантемы в саду, а любовь всё живёт в моём сердце больном. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвинок в'ється. Я на солнышке лежу, я на солнышке гляжу. Пара-па-пам-пам-пам-пам-пам. Эй! У! Па-па-па-па-па, посидим вдвоём. Па-па-па-па-па-па, по чуть-чуть нальём. Мы с тобою, папка, старые друзья. Время пролетело, повзрослела я. Баба ду ишьҭаҵа улабашьа, иҳарҵа Чарлистон акәашашьа. О, баба ду, о, баба ду, о, райда, райда, о, райда, ра. Арҭ аҩымчыбжь рыҩныҵҟа еихсыӷьрак амамкәа абжьыҭира мҩаԥысуан. Еиҳа ирацәаны шәыбжьқәа зышәҭаз ашәаҳәаҩ актәи аҭыԥ лзаанагеит Саида Габниа, «Аибабара». Аха ишԥасҭаху сара уажәы, сааигәа уҟазарц, уара убла сынхыԥшыланы, сгәы иҭоу зегьы сҳәарц, аха иҳанаҭом аԥсҭазаара уажә уи аҩыза алшара. Аибабара азин ҳаҭ, Анцәа, улаԥш хызар, убла иабозар, аӡә хара даныҟоу, егьи зынӡа дуаҩыбжоуп, дуаҩыбжоуп, дуаҩыбжоуп. Дуаҩыбжоуп, егьи зынӡа дуаҩыбжоуп, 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 егьи зынӡа дуаҩыбжоуп, дуаҩыбжоуп. Аха ишԥасҭаху сара уажәы, уааигәа сыҟазарц, ублахара сынхыԥшыланы, угәы иҭоу зегьы збарц, аха иҳанаҭом аԥсҭазаара уажә уи аҩыза алшара. Аибабара азин ҳаҭ, Анцәа, улаԥш хызар, убла иабозар, аӡә хара даныҟоу, егьи зынӡа дуаҩыбжоуп, дуаҩыбжоуп. Аибабара азин ҳаҭ, Анцәа, Шәыбжьы рышәҭ, шәрыдгыла, аԥсуа ашәаҳәаҩцәа! Ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит, аха ҳаиԥырҵаанӡа ишәгәаласыршәоит шәыбжьы зышәҭо ашәаҳәаҩцәа рыхьӡқәа. Аибабара азин ҳаҭ, Анцәа, улаԥш хызар, убла иабозар, аӡә хара даныҟоу, егьи зынӡа дуаҩы бжьоуп, дуаҩы бжьоуп. Сзахәҭоузеи быблабара, сзымбыжьзеи ас сымацара, сгәы азнеиуам ашәаҳәара, абылра саҿуп. Исеилымкааит ба быгәҭыха, сара ба бтәы избаӡом, иҟалозар ҳаҩны рҿыха, мамзар, мамзар ишаӡом. Хәмарроуп, аԥсҭазаара зегь хәмарроуп, уара уаналахәмаруа, схы иақәиҭу ацәанырра. Ақәа анымҳәала, уи, ақәа анымҳәала, уи, ақәа анымҳәала, уи, сара сахьгылоу сеиҭаҵуам сыбзыԥшу. Иҭабуп азаҳҳәоит ҳаспонсор хада Агвафон аимадара. Иҭабуп азаҳҳәоит аԥсуа телехәаԥшра. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәаргьы, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа шәахьҳацыз. Шәҳацыз есқьынгьы. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәаранӡа. Горец, горец, горец. Сышьҭаноуп.